بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 179 хьадис хьаоьцур ду вай мархан жайни чура, Умдатул Ахкам чу дар вай. Марха дуьйцуш вай марха бутт кхаьчдера. Марханаха дистхуш дара хой. ТӀаккха عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьйцуш хезира шена аьлла Абу Хурайраса: «من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه», аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шаьш марха а долуш, шайн багахь марха а долуша, цхьаммо хи меллехь, цхьаммо хи меллехь, я йоам йиънехьа, я йоам йиънехьа, вицца а велла, боху цо. Вицца а велла. Шен марха дуй вицца а велла, хӀума кхеллина цо, я хи мелла цо. «فليتم صومه», бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен марха дӀакхобийла цо, бах, кхидӀа. Духа а ца даш, дӀакхобийла цо шен марха, «فإنما أطعمه الله وسقاه», бах, сийлахь волчу АллахӀ Дала шегара дайтина совгӀат ду цунна иза, боху, цо елла йоам ю цунна иза. Иза Дала вицца а вина хьо, хьуна а совгӀат дан дагадеана Дала, хьуна йоам елла, я хи мала дина хьуна дац, хьан хьал девзаш. И тӀаккха Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, и тӀаккха вицвелла, цо йоам юахь, я хи молахь, я шен зудчух кхетахь, эр ду-кх вай. Я шен зудчух кхетахьа, марзо оьцахь цо шен зудчун царний, цунна марха духуш дац. И тӀаккха, и вай шариӀат хаза ду вай, цӀена ду вай шариӀат. И тӀаккха Дала вайна а, «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», вайна, вайга ца далаш долу хӀума Дала тӀе ца дуьллу вайна. Вайга ца далаш долу хӀума тӀе ца дуьллу вайна, и дукхах болу Ӏелам наха а, жумхӀурул Ӏулама эр ду-кх вай, иза а вицвелла, вицвелла, хи меллехь я йоам йиънехь цунна марха доха ца дачу тӀехь бу дукхах болу Ӏелам нах. И тӀаккха Ӏеламнахана юкъахь боьжна болу къовсам мичахь боьжна, цо марзо эццехь, дугӀу я ца дугӀу аьлла. Вицца а велла, марзо, маса марха дуй шен вицвелла-кх иза. Ӏуьйранна самаваьлла шен марха ду дац ца хууш, марзо ийци-кх цо шен зудчуьнца. Эцу меттехь цунна марха дугӀу ца дугӀу аьлла Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, имам Ахьмади мазхӀаба, имам Ахьмади мазхӀаба а иза дугӀу аьлла ду. Имам Ахьмади мазхӀаба и марха духуш ду, цунна тӀе ши бутт тӀе буш бу аьлла. Цу тӀехь сацам бина имам Ахьмадо, иза а, цо цунна оправдание ца елла. Цо йоам я хьадис тӀехь ма-дарри цо хи малахь, я йоам йиънехь аьлла, оправдание елла имам Ахьмадо. Амма кхузахь хьахдина дац аьлла цо, марзо эцар, цундела, цхьа а далил дац, иза тӀе ца дожда аьлла цо, тӀе дождина. Амма, имам ШафиӀи, имам Абу Хьанифа, тӀаккха, имам Давудса, цул тӀаьхьа Ибн Таймияса, и дукхах болу Ӏелам нах тӀехь бегга а, и марха духуш дац аьлла, вицца а велла цо марзо эццехь, марха духуш дац аьлла цара, и тӀаккха цара даладо хьадиса, Абу ХӀурайрагара деана хьадис ду, иза Хьаким Мустадрак чохь деана хьадис ду: «من أفطر في رمضان ناسيا», аьлла, вицца а велла цхьаммо марха дестнехь аьлла хьадис ду деана. Марха дестнехь аьлла. Вицца а велла цхьаммо марха дестнехь, мархи баттахьа, «فلا قضاء عليه», цунна тӀехь и марха тӀекхабар дац шуна, я цунна тӀехь каффарат дац шуна, аьлла Делан Элчано хьахдина. Каффарат хӀун ду? И ши бутт тӀекхабар ду-кх, жимаӀ даш дича. И каффарат олу цунах. И цундела окху хьадискахь хьахдинарг хӀун ду? Иза ца ховш марха дестнехь, цунна тӀехь каффарат дац шуна, я тӀекхаба дезаш дац шуна и марха аьлла. Билгалдаьккхина Делан Элчано, иза цу тӀе тевжина цара, Ибн Хьаджаро, кхунна шархь дечу хенахь, иза даладо цо, иза а, и жимаӀ дича, масалан, ца ховш цо марзо эццехь шен зудчуьнца, и марха духуш дац аьлла, Дала Къуръан чохь аьлла: «ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا». Я АллахӀ, тхуна тӀе ма дилла, тхан умматана тӀе ма дилла аьлла вайн Дала, дуьӀа доссийна Къуръан чохь, тхо дицделла дина долу хӀума тхуна тӀе ма дожаде аьлла. Дицделла долу хӀума а, тхуна ца хууш оха дина долу хӀума тӀе ма дожаде тхуна аьлла Дала Къуръан чохь, Суратул Бакъара чохь. ТӀаккха, тӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, кхин цхьа аятехь, вай кхин цхьа хьадискахь хьахдина: «عفي لأمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه», аьлла Делан Элчано, шен умматан Дала гечдина шуна а кхо хӀума аьлла. И кхо хӀума хӀун ду? Ца ховш динарг, ца ховш жахӀил волуш динарг, тӀаккха вицвелла динарг, и ша нуьцкъара дайтинарг. Нуьцкъара, масалан, жимаӀ дайта-кх хьоьга мархи баттахь цхьаммо. Нуьцкъара де аьлла. И нуьцкъара дайтинарг а, хьан марха духуш дац цунах. Хьоьга нуьцкъара дайтинехь иза. ТӀаккха ца ховш динехь духуш дац, хьуна дан ца мегий ца хууш хиллехь духуш дац вай, ма-алларе. Хьалха элира вай, хьуна, масалан, зудчух кхета ца мегий ца хаьа хьуна вообще. И хьукам ца девза хьуна. Цхьа проблема яц аьлла, цу тӀехь ву-кх хьо, дуй, масалан. ХӀун проблема аьлла? мархи баттахь дийнахь а марзо эца аьлла. Хьо цу тӀехь валехьа, хьуна вообще хууш ца хиллехь, иза хьарам дуй, я цо марха дохадой хьуна хууш ца хиллехьа, хьан марха духуш дац олу Ӏеламчу наха, хӀунда аьлча хьуна ца хуучун тӀехьа Дала хьуна гечдина. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаха ма дарра. Иштта вайн билгал доккху хьадисца ца ховш йоӀ миънехь, ца ховш меллехь, ца ховш марзо эццехьа, тӀаккха, я, масалан, цхьаболчарна, эр ду-кх вай, допустим, масалан, цхьаболчарна йоӀ яа ца меги ца хаьа, хаьа царна йоӀ яа ца меги, но хи мала ца меги ца хаьа царна, масалан. И шен хи молуш лелаш ву-кх, марха ду шен бохуш, дуй? Шен йоӀ ца йоу цо, но хи молуш лелаш ву-кх шен. Оцу ма сагана ца хаьа вообще, и хи мала ца меги ца хаахьа, тӀаккха цунна марха ца дохадо Ӏеламчу наха. Амма цунна иза ца меги хаьа цунна, но мелих цо иза, масалан, хи мелча хӀума дацар бохуш. Иштта меттехь цунна марха духуш ду, амма цунна вообще ца хаахьара иза мегаш дац аьлла, цу тӀехьа Ӏеламчу наха оправдание ло цунна мархан тӀехьа. الله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.